Tu in ah US nong paina pen nang Pasian nasem a hong pai, lungdamna thugen a hong pai cih ahih manin ah Pasian thu tawh kisai, minam vai tawh kisai, mate a ki-connect mahmah le tu hun lai santakin ah Israel te i thu tawh hih teng thum zong gawm khawm in ah hong dong nuam ing in a Senpi dia. I kidawn theih tanin kidawng leng maw. Ina, ka cihna Pa Thawn pen minam it mahmah, Pasian thu zong um ahih manin ah ama tungah dotnop khat, pawlkhat mate hih Israel te le eite, Israel te nam it dante le eite nam it dante hi ta le Israel te tawh ei khawng koici kizop kha i hiam cih khawng mate tawmkhat ama i ngaihsut zia, ama mimal ngaihsut zia zong dong nuam kawm ing in ah, ken bang ka ngaihsut ciangin ah Lai Siangtho khawng ka sim ciang, ka simsim ko zong tun, ka lawmpa tawh hih i Lai Siangtho Thuciam Lui khempeuh mate, YouTube ah audio ah na upload khin in ah, tua khawng ka sim ciangin ah Israel te nam, Israel te tangthu honkhat le ei mite tangthu honkhat kibang mawk e, i ngeina honkhat na kibang maw. In ah ei Zomite pen, bangci ding e hia le, hih bang pawlkhat bang hang a hong kibang thei dihdih hiam cih khat mate. Tua pen hong dong nuam ing in ah, tua mah in ah, pawlkhat tun Israel gam ah ei Zosuan tate bang khat India lam panin honkhat tai pai khin ta mate. Tua thu a kipan in ah nong sut to thei ding hiam mate, tom kimcing ding khat in ah, mi bangzah kim pai khin ta a, ei Israel nam i kicih theih nading, DNA khawng i sit ciang bang hang a ong i hiam cih khawng mate. Tua khit ciang nang e le na kisit kha dihdih na hiam cih khawng e. Tua teng khat nong gen to thei bilbial ding hiam, tua lamah i thu kawng hek phei leuleu ni maw. Ina, tuni hi Israel Pasian teltuam tate i cih pen, Israel i cih pen i theih mah bangin ah Abraham, Isaac, Jacob, Abraham suan, Isaac, Jacob ah maw. In Jacob pen Israel ci-in ah Pasian in a min khelsak a, Jacob in ah ta 12 hong nei in ah, tua 12 sung panin ah, 12 sung pan a zi masa tawh a ta ahih leh Leah a zi masa ci mai ni, a pu in ah a khem, a zi masa tawh a khem ahih manin ah tua a tate pen inn luahza Israel pua thei lo in ah Judah hong pua hi. In ah tua ah Jews kici maw. In Judah biakna zong kici in ah tuate in ah, hih a zi, amah i a ngaih a zi tawh ahi lo, Leah tawh a zi i u Rachel, ama ngaih Rachel, a zi i a u, a zi tak pen Rachel hi. In tua a u tawh a tate pen Israel kici lo in ah, hiah, Thukhun Lui sung i et tak ciang tuate, Judah mi, Judah kumpi kici in ah, Judah kumpi ngam kici in ah, Israel kumpi ngam ahih leh hih Joseph i ngam teng pen Israel kumpi ngam kici hi. Ezekiel a lian 37 khawng bang en leng zong tua sungah kitel mahmah. In Judah le Jews le Israel pen kibang lo. Tu laitaka Israel te pen, Judah ukna sung pana te hi. Tua ahih manin ah hih sungah, bang hang Jacob tate hi lo hiam, hi lo peuhmah hi. Inn luah le inn tuan kibang lo hi. Tua ahih manin ah hih inn tuan tungtangah, tuni a hih lai-a om teng pen inn tuan, inn tuan teng i unau sungah pasal 12 sungah inn tuan teng i ta teng hi. Inn luahpa ahih leh Israel ngam panin ah, hiah saklam gam panin ah, BC a nunung pen 722 kum in ah kihawlkhia ahih manin, tua sungah amah, a kihawlkhia lo teng pen, hiah vai thupi pawlkhat ci mai ni. In, tua hangin ah amau nawhkhiat hong thuak uh in ah, hih, Ephraim ci mai ni. Ephraim tate nawhkhiat hong tuak un ah, Israel gam ah khat ta zong om nawn lo hi. Manasseh pen ahih leh nawhkhiatte sungah kihel kim lo hi. Pawlkhat Ephraim a zui zong om a, ahi zongin ah a vekpi in ah nawhkhiat hi lo hi. BC 722 pen a nunung hi in ah, tua hun panin ah a mangthang Israel mite cih hong ngah hi. Hin tua sungah a mangthang Israel mite, tuate tawh kisai in ah leitung mun tuamtuam panin ah hihte hi ding hi, ko mite hi ding hi ung a cih tuamtuam om in ah, ahi zongin ah ei i hih leh, hih Mizo gam pan zawlnei, hih kamsangte a diakin kei ka va phak khak ahi zawlnei, Mizo gam ah zawlnei minthang mahmah khat pen Congkhup hi in ah, tua Congkhup i a lawmpa zong zawlnei ci mai ni, kamsang. Zawlnei i cih ciang Mizo pau in ah, ei pau in kamsang ci hi a, tua kamsang Lalkunga. Selchip khua hi in ah, amah pen a sih ding tak, a sih ma in ah, ei Israel mi hihna pen nakpi takin ah aman pulak hi. Aman hong pulak in ah, aman hong pulak tak ciangin ah Israel tangvalpa tua bang, tua bang hi ding hi. Mizo gam ah tua bang piang ding hi cih tampi tak pulakna na nei a, kum 90 a phak tak ciangin ah hong nusia in ah, tua lai-ah kei zong Pasian in gam sungah kha in hong sam ahih manin ah tua suah Topa tawh kilawmtatna zong na nei in ah, tua suah Topan tampi tak mang lak hi. Tua ahih manin ah hih Israel hihna sungah ken ahih leh Topa hong lahnate ka et kik tak ciang, Lai Siangtho khawng tawh ka taih kik tak ciang, tamai pawlkhat tawh ka taih kik tak ciang, na kituak thei mahmah ahih manin ah Israel hi ding hi hang cih zong keima mimal i ngaihsutna hi. Tua tak ciangin ah Israel te, tua sungah 2000 kum in ah, 2000 kum ma in ah khatvei hih Israel panin ah Levi suan Rabbi Jonathan Cain tawh kizopna ka na bawl uh a, hin tua tungtawn in ah amau hih Israel nam a zong pawlte tawh hih a tuamtuam amau zong tua bang nam a mangthang Israel namte a zong pawlte sungah ei tawh a kituak, i kituak kha, na kituak kha i hih manin ah, 2000 kum in ah, no Israel-te na hi uh a, ko kei ka hih leh Levi siampi suan ka hi. Hin ko pen Judah nuai panin ka hi uh a, hin no Israel-te tawh tuni-in ah kimukhawm thei i hih manin ah ci-in ah, Aizawl lammual a cih ngalkap mual maw, tua sungah conference pi khat kibawl in ah, tua sung panin ah Israel ciangkhut le Judah ciangkhut gawmkhawm in ah, tua khenkhopna kinei in ah, Pasian thu tawh kalsuanna kinei a, tua panin ah, tua tawh kizui mah in ah, tua tawh kizom to in ah, i nam ngeina tuamtuamte, kithoihna, phuisamna cih khawng dong in ah, tua bangin ah kila to in ah, tua le sisitna khawng zong mi 100 bang si na kisit in ah, tua le cil kisit in ah, si kisit in ah, sam kisit in ah, hih thum teng kisitna ah, DNA kisitna ah ki-ong hi. A kisit khempeuh in a ong hi, a ong lo om lo. Ahih manin ah tua sungah amau Israel tate ci-in ah hong sansak a, Tua Israel tate hihna sungah hong sansak tak ciangin ah, a kum khat ah mi 200 a pai hun om, 100 a pai hun om, 50 a pai hun om, hiah 200 val deuh a pai hun om cih bangin a om in ah, tu 2026 pan 30 kikal in ah mi 5701 lak sawm uh hi. Hin tua pen taden a nunung ci mai ni. Ina tuate amau Israel ah Manasseh, Bnei Manasseh ci-in ah Manasseh tawh hong pom a. Ahi zongin ah kei ka definition ahih leh, kei ka upna ahih leh Manasseh zong om kha mah ni, ahi zong ei pen Ephraim hi zaw ning ci-in ah ken definition Pasian teel tuam mite hi ding. Hin tampi tak keima kut ah in zong hiah lai chart bawl in ah chart tawh ka bawl om a, tuate a sim masasa Pasian hehpihna tawh Israel ah hong piangthak tek uh hi. Nang na cih sese ah mate, Ephraim i cih pen Israel te i a paipi hi zaw lai mate, Joseph i tapa pen Manasseh le Ephraim, a hiang a Ephraim pen Pasian in ah, a pu, a pa in a thupha, a pu in a thupha pia zaw ding ci a gensa mate. Inn luah ding a. A inn luah za pen Ephraim in ngah mate, a khut crossing sakin thupha pia. In a inn luah za pen Ephraim tungah kinga. A hiang tua leh nang bang pansana, ei Manasseh tun ken bang ka za ngei hi leh mate. I pu i pa tena huipi nung khawng, guahpi zu khawng a om ciang a gamlak ah, o Manasseh, Manasseh suante hi teng a mu ngei pai hi a, ong taisan o, ong taisan o ci mate, kampau ci. Tua leh nang nong gen ciang a ei Ephraim hi zaw ni ong ci kik bilbel nei ciangin ah, tua kikal ah nang bang pansana ei Ephraim suan hi ding hi hang ong ci thei na hiam, nang i na letkipna khat om ngel ding ahi te mate, tua nong gen thei diam? Khat ah amau hih Ephraim pen saklam gamah kumpi a len hi a. Saklam gam panin a kumpi a len hong hih tak ciangin ah Syria tawh kilawmtakna hong bawl in ah, hiah banga, sum kizuak kileina a maw. In kilawmtakna hong bawl manin ah Syria te ngalte ci mai ni, hong ol takin hong lut thei a, tua in ah David kumpi inn sung, David kumpipa inn sung hong luh thei hi. Tua manin ah a sanggamte heh in ah Judah kumpipa makaihna tawh hong heh in ah, tua sungah Ephraim pen tua bangin ah hong dena i gen, hong hawlkhia in ah hong that hi. Tua sungah Ephraim pen amau Israel taktakin ah pom nuam lo hi. Pom nuam nawn lo. Hi in ah tua David kumpipa inn sung panin ah ngunhai khat le tungsialki na puakhia. A kitheih nadingin ah ngunhai khat le tungsialki na puakhia hi. Tua puakkhiat ngunhai le tungsialki pen Zogam sungah kimukhia hi. Tua khat in a hiang hih thu i gen tak ciang, hih bangin ah tua mun tua mun a va ci hi leng, ei pen kihai lo mahmah ahi, bang ci ding ha. I minam hihna tua bangin ah, tua bang taktak om kenteh, a man hi kenteh, tua danin ah i kalsuan in ah suksiat sawmna le paihmang sawmna om to, a om to ding tawh kibang pah a kigen phet in ah, ahi zongin ah tua thu pen pelh nadingin ah tua mun tua mun ci-in ah kigen lo hi. A hiang om hi cih ciang. Ngunhai le tungsialki na ci na. Ngunhai. A phakna hi cia pha ding, hi cia lian ding a, hi cia sang ding a, amah i a chin cih diameter tua cia pha ding hi cih dongin ah om diudeu hi. Tungsial ki na cih ciang bang na cihna? Tungsial ki. Tungsial ki i cih tak ciang Zothau thauvui i guanna pen Zothau, ei Zomite in Zothau zang hi ve hang maw? In Zothau thauvui guanna tua sungah en tungsial ki pen thauvui guanna, a guanna in a kizang. Thauvui puakna tua sial ki pen thau sial ki zong ci hang maw? Ina tua pen tungsial ki, tungsial a kizang hi phadiak ina tua tungsial ki pen David kumpipa inn sung panin ah a puakkhiat tua hi a, tua pen ei Zogam sungah kimukhia hi. Lamdang mah ei mete, lamdang veve mah in ei ina a hiang pawlkhat ina tua sungah Kaptel siampipa Pago ka cih khat uh ina a minpi pen bang Go Lian hiam a, tua hun laitakin maw, tua pa zong kisam ina phui kisam sak ngiat hi. Ina phuisamte zong kila ina, phuisamte zong ki-record ina kiciamteh. Tua tak ciang keima kura ina hih thu ka kipat tak ciang Kawlngam lamah ciah thei liamliam lai ka hih manin ah, kei ka nu i a nau pen amah, ka nu i nau pen ko khua ah siampi khat ahih manin ah, aman a phuisamna zong hong hilh in ah, a phuisamnate sungah hih Jacob-te, Manasseh-te, Ephraim-te, Joseph-te zong om dimdiam hi. Tua ahih manin ah hih sungah bangmah lunghei, kei lian bangin ah lunghei neih nading nei lo ci mai ni. Ina phuisamna zongah a kihel dimdiam, kithoihna zongah maw. In, tua leh keima kura ina hong banga mangmuhna i ci dia. Topan zong tamveipi hong pia ina tua ka mangmuhna pana ka gelh teng ahih leh Lai Siangtho tawh ka taih kik ciang na kituak ina i ngeinate ahi zong Pasian hong piakte. Ei pen hiah innteek i hihna, inn bul maw, innpi hi zaw ina hiah ate pen beh inntuante hi cih tua. Zomite pen inn bul, Israel ah inn bul hi hang a na ci hi ngei. I ma ei mete, i nong gen ciang zak na phuaihuai zazen ei mete, i tua na gen le i ko zong ka pute uh bel, a phuisamna teng uh ka theih loh hangin ah kei bang ka pu bang hi le siampi na hi, ko beh sungah siampi na hi a hiang a phuisamna teng bel na thei kha het kei ing in ah zak na za nuam peuhmah i ngei na za ngei kei ing in maw. Nang bel na thei kha na i ciangin ah, tua hi leh pawlkhat in ah tua bang ahih leh ei Zomite lah, pawlkhat in ah Israel suan hi hang kici in ah i hih theih loh nading nam tam lua hi ve aw ci e. En, dawi bia lo maw. Dawi bia lo hi milim khawng bia lo i ciangin ah i Israel tua Ephraim te a paikhiatna uh hang zong dawi teng khawng a biak man vua, minam dangte dawi teng khawng a biak man vua, bang a, Pasian in zong a hawlkhiat mete, a gam uh pana a hawlkhiat hi na, tua khit ciangin ah en la voksa khawng ne ne hang a, Israel ten la voksa ne lo ha a, tua teng khawng tawh hi a hi thei mah ding hiam, i voksa nekna le i milim biak lohna panin mete, a hi thei mah ding hiam cih hi nam nih nong dawng thei phot dia. Voksa nekna le milim biak lohna maw. En milim bia lo in ah, a sang pen Pasian, vanpi thuap sawm le thuap thum tungah a mang, a sang pen Pasian, tua kibia. Ina tua sungah, tua van le lei a bawl, ni le kha a bawl Pasian kibia. Ina Ephraim ten zong tua mah bia ina, amau a hawlkhiatna pen, Milim a biak man hi lo. Amau a hawlkhiatna pen hih dena ka gen Syria kumpi a min Shalmaneser kumpi. Shalmaneser a kici tua Syria kumpipa, tua tawh trade a na bawl uh tak ciang mutual understanding, MOU i cihcih, kitelsiamna, sum zuak sum leina ah kitelsiamna hong bawl tak ciang a kimnai-a om galte hong suak in ah, tua galte Israel ngam sungah nuamtakin hong lut thei. Hong lut tak ciangin ah, David kumpipa innpi sungah a sum, a go a lamkholna maw, tua sung hong luh thei. Ngun le kham tampi paikhiatpih. Tua khat, a hawlkhiatna thu khat. Telkhial. Nihna kitelkhialna tua om in Pasian i sawl hi lo. Tua amau Pasian kiang pana a ngah hi lo in ah, kilawmtatna a bawl man hi, sum zuak sum leina ah. Tua le tua khat, point khat, point nihna ah, Jerusalem ah biakinnpi ah kum simin ah biakpiakna pia dinga, meihal biakna pia dinga a pai pen amau Bethel ah hong pia ahih manin, tua sungah Bethel ah biakna tau hong lamtawm in ah, gamla si, hun tam bei, tua le lampi la haksa ci-in ah, tua biakna tau hong bawl tak ciang, tua sungah Pasian sawl hi lo, amau ngaihsutna, thukhualna ci ding hia, amau ngaihsutna hong zat uh tak ciang, tua sungah Pasian in, Pasian hehna hong nei kha uh hi. Tua hangin ah a sanggamte i, Jerusalem ah hong pai nawn lohna ah a sanggamte tawh kikhenna nam khat hong piang leuleu hi. Tua ahih manin ah a hawlkhiatna thu pen, a thupi penpen hih thu nih hi. Ya, amau milim biak man hi lo hi. A kitelsiamna tua pen a hawlkhiatna thu, milim biak man hi lo. Tua le dena question nihna zaw ah, voksa Zomite ne, voksa nekna tawh kisai in ah, tua panin ah amau hawlkhiat hong tuak in ah a taikhia teng pen hih Shalmaneser, hih banga MOU a signpih Syria kumpipa tawh, Assyria, tua laitakin Assyria kici a. In tua Assyria kumpipa tawh a kizopna tua tawh hong kizom in ah, ama nuai-ah salin hong om uh hi. Tua panin ah Assyria kumpipa pen Alexandra, hih tu laitaka Iran, tu laitak Iran ci mai ni maw? In Persia kumpipa ahi Alexander in ah Assyria kumpipa hong zo in ah, tua sungah salin hong man leuleu, salin hong paipih. In tua Syria kumpipa khut nuai-ah salin hong om kik leuleu. Tua sungah Afghanistan dong na na tung in ah, na kithehthang ci mai ni. Tua pan hih kumpipa pen, hih kumpi ngam pen Mongol i cih Mongolia Emperor Bayan in ah hong zo leuleu hi, hong tengpaih leuleu in ah salin la leuleu hi. A hang pen amau kumpi in ah na sem zel, kumpi sawltak, thumang citak, a nungta Pasian khat bek bia. Inah thu mangin citak ahih maninah Mongol khut sungah, Mongol kumpi emperor khut sungah hong tung inah, tua paninah hih China Sen kumpi khut sungah hong tung hi. Sen kumpi inah Mongol hong zawh leuleu tak cianginah China khut sungah hong tung inah, tua sungah Sen gam a tun tak cianginah The Great Wall of China zong hih mite mah a lamsakte sungah nasemin zang uh hi. Tua paninah Wye Valley kimah amau voksa ne nuam lo ahih maninah voksa tawh a vak pen amau voksa nekpih lo, ko Pasian mite nah voksa ne lo hi ung cinah a nek loh tak ciang Wye Valley ah hong koih inah tua sungah vok khawisak inah ana inah pia zel inah pawlkhat in voksa ne hong kipan hi. Tua pen voksa i nekna kipatna hi. Sen gam Wye mit maw, Wye Valley a kici tua ngun piau tengah vok khawisak inah tua pan voksa ne hong kipan inah, tua pan mi hong pung mahmah, hong khang mahmah, a mi hong khang ahih maninah Tibet ah mualtung lamah na hawlto leuleu, na hawlkhia inah Tibet, Myanmar a nuai cihte pawl khawng, Mongolia a nuai, Mongolia mi cihte pawl, Sen gam pana hong pai cihte pawl pen a themthem hon khat hong kitheihna tamai ah i theih ciang, tamai pawlkhat, tamai pinya sian pawlkhat cinah hong kan theihna hi a, a yang en i hihna i kanna ah, Zomite in a hihna a kanna ah, Zomite pen tua ciang bek hi lo inah, tua ma inah Israel gam pan hong kipankhia cih tua thu hi ei. Tangthu bel sut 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 le hang na om toto mate. Na om toto inah tua tawh kisai inah i hih theih loh nading lampang mate. Pawlkhat ong dong nuam lai ing ei. Inah ei mite bun lah ki-at se lo mate. Bun ki-at lo tawh, tua khit ciang pawlkhat in kei bang hi le ka pa a bil na kibute, ka pute zong a bil na kibute. Inah hihte pen Israel-te Lai Siangtho sungah en le hang Israel-te in amau a silate a bil khawng uh na but citciat e. Tua hi ciang inah ei pen Israel hi lo ding i bil kibut bun lah ki-at lo i ciah amau sila ciangciang hi lel ni cih mate. Israel i hih theih loh nading lampangah zong ngaihsun leng zong na hi mah zel mate. I bun ki-at lo le i bil kibuhna tawh kisai inah nang bang gennopna nei na hia le nong gen thei dia le. Yes. Bil kibutna tawh kisai in bel sal limlim a bil kibut inah, tua sungah a bil butna ah amau i koih kibang lo ci mai ni maw? A teptehna bil but ciang bek hi lo inah, tua sungah sik a koihsak om ei, khau a koihsak om ei, salte teptehna maw? Bil buh pen sal teptehna hi. Dena ka ngen mah bang inah ei pen Salmonesa Syria kumpi ah sal in hong kipia. Tua pan inah Alexander i tu laitakah Iran gamah sal in hong kipia. Tua pan Mongolia sal in, Mongolia pan Sen gamah sal, sal vive Sen gam dong, sal vive hi. Tua ahih man inah bil kivut. Kei zong ka pa a bil kivut. Ka pu a zong a bil kivut. Nang e? Kei bel vut lo. Na sa mi na maw? Ina ka pa a zong a bil kivut ei. Ka pu a zong a bil kivut ei. Ka mit a ka muh in maw? Bil kivut vive ki hi pian ei. En tua tak ciang sal i hihna ah, dena i gen mah bangin, koikoi a sal in hong kipia toto hi ta. In i hih bil kivut man inah Israel hi lo hi hang cih lampang hi lo inah, Israel hi napi sal a hong kipiakna munmun ah, hih bang khat ten zong, Egypt ten zong sal in a zat lai inah, sal a a zatte a bil uh vut veve. I mai ve Lai Siangtho sungah zong amau le amau zong sala na kiman lai mawk uh ei te maw. Israel te amau le amau zong sala na kiman in bil na kivut mawk ina. Tua le Israel hi napi ina vuntep kitan me, kitan lo mute. Kei bang ka pa vuntep kitan le tan lo bel thei lo. Kei ken bel a kitan lo a ngaihsun kei ve maw. Ina ei Zomite a tamzaw hih lai mun hih gamdang khawngah i tun ciang pen vunte tan lo phamawh naupangte khawng mate i tansak hi na. A hiang i ngeina khat a kinei lo dan ei tam. Ahih leh a kinei gegu kei a thei lo maw cih khat nang nong gen thei dia? Israel i hih theih loh nading lampangah mate vuntep kitan lo hi hang cih khat tawh hong dong nuam ing ei. Ei sungah a kitan om ina a kitan lo om. Ina tua man ina hi ka gen bang ina ka pa a tan hi maw. Ka pu ina, ka pu pen piantit paite sungah khat hi a. Ka pu in zong ei Israel hi hang ci hong kam ei pen banga lai tawh hi lo ina kam tawh thucin, kam tawh thucin a kipia sawnsawnte i man ina. Tua sungah kitan hon khat om inteh, kitan lo hon khat om inteh. I lampi sung a kum tulang paita ahi man maw. Tua khitte Israel te amau a tuntunna vua zong lai, tun zong hi Israel te a tuntunna vua zong pil mate zong lai zong nei toto. Ei mite a dena na gen le ka bila ong puak le ei pen la i tangthu pen kama gen sawnsawn in lai a kiciapteh lohna khawng ina eite Israel i hih lohna hong proof na hi lo hiam cih khat mate. Israel nam sit i Ephraim suan le khak i a man taktak hi le hang hih zah in kihai lawmlawm sam ding, kihai lawmlawm lo ding a lai bek na kinei sam ding hi lo a hiam cih khat mate. I lai neihna zong sauvei nai het lo ahi teh tua tawh pawlkhat in a hong gen ahi teh nang i ngaihsutna lai neih loh tawh kisai maw. Sen ngam ah, Sen ngam panin ah amau Sen ngam dong lai na nei uh. Sen ngam a tun dong. A yang Sen ngam panin ah savun tawh a ken uh ahih man, savun pen ui in neksak cin i pu i pate na tangthu i lai pen ui in hong neksak savun tawh ahih man. Tua panin ah lai kinei nawn lo hi ci. In i pu i pate gen tangthu a maw. In tua le ui i cih leuleu tak ciangin ah Israel ten ui a cih tak ciangin ah Gentile te pen ui a na cih uh hi. Israel minam hi lo, Pasian, nungta Pasian a um lo khempeuh ui a cih hi. Tua ahih manin ah ui i cih tak ciang Pasian um lo ten ah i lai hong suksiatsak, ahih kei leh hong nektumsak. Tua ahih manin ah lai nei nawn lo. Hiah lai nei nawn lo in ah hiah khang bangzah hiam khat kipaito. Ahi zongin ah i ngeina sungah a diakin siampite a kithoihna sungah, tua sungah hih pu le pate minte mate na na lo diamdiam thapai uh in ah, tua le hih mualsuang a phuhnate ahi zong i ngeina sungah, tua le sian siah cih khawng ahi zong, tua tak ciang hih sutpi thoih, innsungpi thoihna khawngah hih Lai Siangtho sungah teng khempeuh a kizang hi. Na zang toto in ah kei neu lai-a i Zo puan, hih i puan laisante khawng hih bang hi lo in ah, a mong khawng hi a kikui lo. Ahi zongin ah ei Israel te in ah a zui uh i pu i paten i Zo puan, puan laisante ahi zong, puan dumte ahi zong, Lai Siangtho sungah om bang lianlian in ah a mong na phek banga na hual ciatciat, na phek ciatciat uh hi. Tuna hiah Israel siampi puan khat, thunget puan khat hong lak leng, 2000 kuma ka na ngah hi in ah, a mong pen hih bangin ah na hen bawk teitei uh hi amau zong. In, hih pen ka siampi puan ka ci a, thunget puan, siampi puan 2000 kum pan tuni dong ka zat hi. Tun kum 26 vilvel na zang khin i ngei. Hi zong. In tua le i Zo dialte ah, hiah i puan laisante ah tuhun tak ciang a mong kiphek nawn lo. Ka neu lai inah Lai Siangtho sunga mah banginah i puan laisante nih kituah inah, tua nih kituah pen a na khui tak ciang a lai kivangsak, a lai zang tektek kivangsak tektek hi, khui mat lo hi. Tua zong Lai Siangtho na zui tektek uh ahih lam, i pu i pate na zui tektek ahih lam, tua kician mahmah hi. Tua le puandum, puandum zong a lai a khui tak ciang tuhun ciang ut ut cin a kikhui lela. Ahi zong kei neu lai ciang ciang a zong a lai kikhui bit lo hi. Puandum, puan laisan, tangcing, a lai kikhui bit ngei lo hi. Hi mah veu mate, hi mah veu ka ngaihsut le hi mah. Tua hi zong kei zong hi bang bel kihul ahi. Yang zong sang e, i neu ka neu lai a, hi teng a kikhih pen ka puandumte kikhih pawlkhat kei le kei ka khih tawm. Ina zong hoih sa mai e, dena na khih dana kikhih mah. Na gen le tua i puandumte lai, a laisante phim tawh kikhui ina hi mai a lai tawm cik khat vang siusiau mai ka ngaihsut le. Khawk mai ngei. Ina hi tengah lai tawh kiciamteh lo ahi laitakinah i nuntakna sungah en na zui ciatciat hi. I sutpi te ahi zong tua tak ciang, hi i khuasak zia khempeuh ah ci mai ni. I biak an piakna an nei uh tak ciang zong a gammanna ah Ezekiel in a gen banginah amaute a gammanna ah suangtumte ahi kei leh mualsangte ahi kei leh singnimte a muh tak ciangin kithoihna, meihal kithoihna zang ding uh a, tua sungah a banga a sate uh sing tungah, sing liante tungah khai ding uh hi. Zomite kithoihna khempeuh ah sing tungah sa khai ciatciat hi. Hi mai. I kimah milim bia tampi om a, hih Europe ngamah milim bia zong om veve. Tua le hih milim bia, tua Sami, ko Norway bangah Sami te uh a lu lamah milim bia ci mai ni. Dawi bia hinah tua tak ciang hih America ah Native Indian, Native American Indian mite nah amau tua bangin a sate uh singnim tungah na khai sese lo uh hi. Ahi hang Zomite, Zomite khamtung tektek a zong Zomite in Lai Siangtho Ezekiel i hih mite in a tunna munmunah tua bangin hih ding uh hi a cih teng khempeuh hih lianlian. Hi mai ve mate. Zomite lo khat zong om lo. Zomite cih loh tua bangah a zang sensen, Lai Siangtho genkholhna, kamsangte genkholhna bangah a sem sensen, milim biakna a zong, a meihal biakna a zong, a tua bangah a hi sensen leitungah khat zong om kei. A sakite uh khai ding na cih leh tu dongin a i khai lai ve ko. Ko bang ia pawl le na lungdam kohna khat nei na sial khat go ina. Tua ka sial ki uh pen pam mai sa pong e. Ka inn nung bua ka gawl khawng bua khai pong hi maw kai ve tua. I sisan khat in bel thei hiam bel thei lo maw. Minam dang ten bel khai het lo lel mai bel a sial ki hoih sa pong hi le le maw. Ina khai ina tua huan gei khawng a koih hi pong mawk e, singtung hiam khat a kikoih pong mawk mai ve na gen le ka nui bang zazazen ina kituak pian mai ve. Kithoihna sate, a sa lung, a sa sin, A sat, a bil, hiah a bil dawn, a khe dawn, a cin dawn, taktak ciang hiah a sin zong a dawn, a dawn, a dawn, a dawn teng. Tua teng khil dimdiam in ah sing tungah kikhai ahi ve. Singkungpite tungah Zomite siampu peuhmah in tua bang ahi lo ki-om lo. In tuate khempeuh i minam lai i neih loh hang i ngeina khat pen kicing toto, kicing toto in ah ei i dawi thoih tektek a zong dawi thoih ci-in ah, kei bel dawi thoih ci keng in ah dawi khem ka na ci a. Dawite khem in ah tua bang ahih tak, ahihna zongah en Lai Siangtho i a gen, Israel mite a gam manna ah hih bangin gamta ding uh hi, a cih khempeuh a tuiphih piaknate ka kih hi ci. Zu, Zomite zu a phih neuneu Zomite hi in ah a dangten bangmah tua banga phih tuan lo. Hi mai ve. Namdangten phih lo. Zomiten phih. Hi mai ve mate, zu kiphih suausuau mai phiphi ci thei mah zel kai ve. Tua hanga hangsan taka Zomite pen Israel inntekte hi ka cih ngamna pen tua hi. A tua sia nang na cih ciang lah hong kituak to zelzel e. Ahi hangin ah pawlkhat in ah tua Israel-te pen amah Lai Siangtho sungah hi leh lumkhawm in ta nei hi, lumkhawm in ta nei hi ci denden maw. Ahi hang Zomite tua bangin ah ta kinei zenzen ahi hiam? Israel numeite i naubu pen a Pasian in honsa a koih mate, ahi hang ei Zomite, Zomi numeite naubu pen tua bangin Pasian hong koihsak zenzen lo hi. Khawng ci leuleu ahi teh, tua tengah e gen nop na nei hia? Zomiten tua bangin ah lumkhawm a ta nei ziauziau, vok bang ak banga Zomiten i numeite tua bangin khah khong lo hi ve. Israel ten a numeite, hiah Israel tate 12te sungah Diana numei, sanggam numei khat nei a, tua sanggam numei a va buan, a va luppih, a va buan pen amau that ziau lai uh. Tuni-in ah hiah Zomiten i tate, i tanumeite tua bangin ah a mawk gamtat ding kideih lo. Tuhun ciang i kim i nai i pamate i gamtat zia, thu um lote gamtat zia, Pasian teltuam mi hi lote gamtat zia tawh, a ut ut a om zong om kha mah inteh khat le nih. Ahi zong Zomiten i ta, i tanute a diakin i numeite tua bangin Zomiten koih ding kiphal nai lo. Zomi ngeina sungah tuni tan ciang lumkhawm, lumkhawmpih a ta va neihpih ziauziau ding pen kiphal lo. Hoihtak kiteng ding, kila ding, mo kidong ding. I ngeina bangtakin tua sungah mo aisanna khawng zong kinei lai maw? Hin tua pen i ngeina thupi, i thupina, i minam Pasian teltuam minam i hihna. Tua le numei suante, numei suante, pasal suan, a pasal i neih nak le Israel te ngeina ah pasal mah a kithupisak mah bangin ah numei suan pen inn luah a kikoih lo phot. Tuhun ciang human right tawh kisai in ah women right khawng om tak ciang bang ciang hiam khat i kalsuanna om mah hi le, om ta mah le maw? Zomite ngeina sungah i pu i pa ngeina, khang kizom a ngeina, Pasian in a mite adingah a piak ngeina pen kikhahsuah nai sam lo in ah kei bang ngaihsun veve ing. I kei gen nopna tak khat le kei kong dot nopna tak pen tua zong hi mah mate, ei Zomi numeite pen kikhah khong lo, tua pen nau neihna tawh kisai maw? Pasian Pawlkhat in a gen ciang Israel numeite pen Pasian a mi tam dinga deih ei cianga a naubu pen 24 hour honsak hi. Tua hi cianga khat tawh lum le nau nei pahpah, Lai Siangtho sungah zong hi le tua tawh lum khawmin nau a nei hi pahpah e maw. Tua hi ciangin ah Zomi numeite naubu khempeuh Pasian in ah 24 banga a naubu honsak den lo ahih manin ah Israel hi thei kei ni a ci nuam pawlkhat om e ka ci nopna. Israel numeite in ta nei pahpah hi. A yang Zomi numeite ta nei pahpah lo hi. Tuaite ei Zomi numeite, ei Zomite numeite pen Israel hi lo ding hi a ci nuam hi nge. Tua ci leng hua Mara tui, ya, Ezekiel te hun lai-a Mara tui kha tui khom a bawl lai in ah numeite cing in ah nau nei thei lo. Nau nei le zong, nau pai le zong, nau sia. Ina hiang tuate pen Israel te mah. Tua le Israel te sungah hih Sarah bang nau nei thei lo. A hiang Pasian in kamciamna a tunsak ciang kum 80 val ah, 86 a phak ciang nau nei thei veve. Israel te a naubu honsak tawntung 24 hour cih lampang hi lo in ah, Pasian in a gelsakna sungah amau pen nau nei thei lua. Hin ta cing, tua le tua i gen Rachel. Rachel pen, Rachel zong a cing mah, nau nei thei lo. Pasian gel hun a tun ciang nau nei veve. Tua sung panin ah Joseph le Benjamin ama sung pan hong suak. Tua Joseph ama sung pan ah a suak Joseph pen inn luahpa hi in ah. Tua le tua Joseph i suan tua i gen suk teng. In tua ahih manin ah 24 hour honsak lo hi, honsak hi lampang hi lo in ah, Pasian in Zomite, ama mite a pung ding a khang in dingin deih ahih manin a hun a hun in ah, a kul dandan in ah, Pasian in ah naubu honsak a nau nei thei hi. A kul hun hun in ah, Pasian in kul a sak hun hun in ah, a teek khin phial zongin ah honsak thei lua hi. Ci hi zaw maw, hi mai mete. Nau nei hak le nau nei baih tawh pen Israel minam hi lo ding hi hang cih pen khial hi cih theih maw. A Lai Siangtho sungah zong a numei tacing tampi tak, Israel te tacing tampi tak om ahih ciangin ah Israel i hih theih loh nading lampang a gen uh hi in ah tua pen kisang thei zo lo, kisang thei lo ding hi cih maw. Kisai lo. Kisai lo hi. David i et tak ciang, David pen ngalzo ang ciah tak ciang a zi in ah na zahpih ahih man a zi pen tacing ngiat. Pasian mite, Pasian gualzawhna a zahpih khempeuh zong tacing lai ding Zomi ahi hang. Hi e, hi e. In ah hih Israel le Zomite kizopna tangthu tawh kisai hi leh tampi tak tak dot beh ding om lai in cin, i hun zong sau vei ta ahih teh na gam na tun ciangin ah hih tawh kisai a ban zom to kik leng hoih in ci. Mete Pa Thawn. In ah mailam ah zong hih sang a cil zawte kidong toto lai ni in la, tuni tak a dingin ah hih zah ci phot ni mete. Mailam ah ban zom to ni maw. Lungdam ei le hun nong piak, mai ah kimu to vel ni ei le. Lungdam. Kimu ni ngei numeite zong Topan Israel numeite Pasian teltuam Israel numeite bangin ah thupha hong pia hen la, Pasian nasepna lamdangte le Pasian mite a zahpih, Pasian mipa David a zahpih numeite bang lo in ah, in lamdang taka thupha hong piak khang gui tampi kizopna, minam tampi a pha ding in ah numeite zong lamdang takin ah thupha hong pia hen la, numeite lo tawh leitung pen kikalsuan thei lo ahih manin ah, in tua sungah numeite lamdang takin ah thupha hong pia leh cih zong numeite a dingin ah ka kong thungetsakna le kong deihsakna hong pulak peh nuam ing ei. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Zomi pasalte zong Pasian in a tangzai zaw semsem le minam le gam a dingin ah kisangin ah hong zang semsem zaw lai ta hen cih ko zong thupha hong pai kik nung ei. Hih live nong etsak manun, hih video nong etsak manun a nakpi takin ah ka lung uh a dam hi. Nang e le mipite kiangah gen nop na nei lai, na nei vaikhak nop tawm khat na nei dia, Sia Thawn? Aw, mipi lam panin ahih leh Pasian minthan nading le Pasian gam a zai nading, mite a cidam nading, a si ding mite hotkhiat a om nading, a kinengniamte lapsang a om nading, a kihen mite kiphelna a om theih nadingin ah Pasian in ah Zomite, kuakua hi leng Zosuan tate ci mai ni. Zosuan tate khempeuh koi mun koi mun a tung ta leng ama Kha Siangtho tawh hong makaih theihna, Pasian pen Kha ahih man, Kha tawh biakpiakna mimal in ahi zongin, innkuan in ahi zongin, i sepna peuh ah tua banga nuntakna a nei thei ngiat ding, a gen hi loin ah a nuntakpih ngiat ding. Tua tak ciang Pasian thupha hong piak Zomite i hihna, kitel taka i hihna tak tawh leitung ei Zomite i kicih laitakin zong leitung bupin ei hong ngak hi cih i tel mahmah ding. Ei i hihna bangah i gamtat hun, i nuntak hun ciang leitung bupin ei tungtawnin thupha ngah ding hi. Cih dongin ah a niamin a kikoih loin ah Pasian hong teltuam, Pasian hong lapsang, Pasian in a thupha ka pia a cihte i hihna phawkin ah, Zomi khempeuh in, bang, tu laitakin ah thautawi zong om, tawi lo zong om, mipi zong om, tua khempeuh kuakua hi leng, biakna lamah paite hi leng, minam ah paite hi leng, i sepna peuh ah Pasian a dinga nasem i hihna phawkin ah, i neihsa Pasian hong piaksa sum pek khat pen i mite nuntak nading, i gam Pasian gam, i gamah Pasian gam kidin nading, i innkuan sungah Pasian gam kidin nading, Amen. Eimau lungtang sungah Pasian gam kiding a, Pasian gam sungah sihna om lo, natna om lo, buaina om lo, haksatna om lo, tua sungah Pasian hauhna a zek ding, Pasian vangliatna tawh mai a nawt dingin ah, tuni-in ah i sepna peuh ah kuakua hi leng i mite a nasak lo ding, i mite a kemcing ding, den a i gen mah bangin ah i mite a hu ngiat ding, ken i mite bangzah hu man, ken i gam i leitang bangzah hu man, i singkung, i suangte, i sing i suangte, i mual i guamte, i gam sungah Pasian bawlsa nate bangzah ken hu man, ken bangzah hu zo ding, i mite sisan khat zong a kial loh nadingin ah tavuan nei tek hi hang cih tua mi kim in ah phawkin ah, i neihsa Pasian hong piak sum le pai pek khat i neih zong hotkhiat nadingin, a si ding hotkhiatna dingin ah tua sungah zang tek leng, zu le sa eimau nopsakna dingin ah pek khat zong zat hi. Banga nuntakna ah a thupi pen i tha hong dimsak lo, i kha tha hong dimsak lo, i taksa tha hong dimsak lo, hong hatsak lo. Nguih theih kham theih pan kipan, tep le muam dongin ah, a hi thei tan ciangin ah kidap zo in ah, i kam mahmah zong thupha piakna in ah nei tek hang a, nei tek thei in, thupha kipia pia, thupha kipia pia leng, i gam in ah thupha ngah ding a, i mite in thupha ngah ding a, i innkuan in thupha kingah ding a, i mimal in zong thupha kingah ding hi. Hin hih leitung muh theih, vante tungah kinga lo zaw in, a kimu thei lo Pasian hong piak thumanna le diktatna sungah, cihtakna sungah Zomite kalsuan tek leng, i kim i pam a om namdangte in ah hihte i pu i pate cihtakna, Pasian a na biakna, a na neihna, tua pen lenkip tek leng, i pu i pate nuntakna hoih lakim tek leng, i paihkhiat ding ahih leh i kim i nai a om mi i hong khemna ahi zongin, midangte i hong banga hong suksiat nopna tawh khemna hong paite pek khat zong hi thei leh, thuman lo in ah sum le pai pek khat zong banga cianphan le na le muh i cihte pawl, laphezi phu i cihte pawl zong Zomite in ah pek khat zong la kei leng thupha ngah zaw lai ding hi hang cih tua. Uliante, kumpi sunga nasemte hi ta leh mipi a dinga nasemte in zong, pek khat zong laphezi phu a kici Kawlngam a, Kawlngam khawngah a kizang mate in tuate pawl kuaman pek khat zong la nuam kei leng, tua tak ciangin ah i minam in ah thupha ngah minam hong hi to ding hang a, Pasian kiang pana hong pai vanhauhna leihauhnate, leitung bup ah a zek dingte in ah Topa in hong koih ding hi. In tua dingin ah mimal kim vaikhak nuam pen ing. Pek khat pek nih i neihsun zu le sa tawh, banga ei nopsak nading ciang tawh, ei mimal nopsak nading ciang tawh zang lo in ah, i gam, i minam sungah Pasian gam hong tun nading ngiat le i nuntak nading sihna hi lo, Zomite a nungta dingte i hihna, mi kim in ah Zomi khat ahih leh nungta hen, nungta dingte hi hang cih bulphuh in ah, khat le khat kihopih in ah, ki-communicate ci mai ni, kizopna nei tek leng, tua in ah i minam a dingin ah thupha hong hi teitei ding cih, Pasian thu tawh ahi zongin, minam vai tawh ahi zongin, a tuicung tawh hi ta leh Pasian thungen, Pasian nasem khat ka hihna tawh tua pen i mite tungah vaikhak nuam penpen ing. Tua in ah i itna, eiteng ki-it leng, eiteng kipawlkhawm leng cih kul nawn lo in ah, ut le ut kei leng i kipawl loh phamawh, ut le ut in ut kei leng i ki-it loh phamawh, i kipawl loh phamawh, khut khat tawi khe khat khai bangin ah i din loh ung phamawh ding, Pasian in tua dingin ah hong koih ding hi cih lametna lianpi nei ing. Tua pen, tua bang dingin ah zong thupha kipia in ah dingkhawm tek leng cih i omna tek panin ah thungetna lungsim lam tawh maw, a takin ah i lungsim panin ah a takin nuntakpih sawm tek leng cih tua ken ka vaikhak nop tua hi mai ei. In lungdam ei, Topan tua dingin ah thupha hong pia tek hen o. Amen. Zomite i omna tekah om nuam, sunpha, mangpha ci ni ei le. Bye bye. Amen. Bye bye.